Barla apor vecheng apor ahut ke rat atum along ason son akesung do lapen chetong nang. Jasemet tovar langbung, tovar kangdit lason thakthaksi penang an akesung do. Lason thotsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkangpi arlo Rongjangphong along atovar langbung cheman longdet aputhak BJP sorkar mate local MAC Richard Tokbi along kerap lapen kehang anu kepaso. Bangso tovar lake PWD road lapen bangso tovar pensi Lokhimon Ashram ason ason anong kachethangpluk opirte along Governor, CM lapen CEM, MP, MLA, EM, MC atum kaita kedam chimit mepin adim lo. Sitame tovar aphan ke panungkup program dopo pute sangti thok phrui phrui chot pusi BJP sorkar mate Richard Tokbi aphan akoipi. Lasi non election aphrang jongsi kam nangklemkle alam chak chot pute vote jokje pusi kether padopon. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Meeting ya puri lo sitame la Dolamara town pen, sudah atovar abang ke, kimi ke, aphilam lo mane ha, ko-an ningkan pen, Congress ahut pen chenglok laso atovar ke, main town pulo la atum, Rongjangphong along abang ke, sitame tovar abang ke, langbuk langpher si do, non nang, sitame, peloi la pulo dam, asarom, puen lo pu ke, isi mondir kethenei, pulo itum, Assam along pen, sitame, lasi arleng the atum bang sitame su tovar abang sitame his boy his sitame la su tovar abang ke kabonai ke senggraver senggraver ta nangkokte la non la mengkuni pen chibonai sitame nelitum rong he muchot atum si dok kapre pra si la anta anta si la kachela bi la nelitum rong si tum le si thok kapre pra pra pre asonte su tovar ke town ke gari so kali truck anta kedam un-e ma pu-an si nelitum ke chimatha. Lasi anu. Rongjangphong keduk kesung alam nangchethan un tha. To, ne, nangtum media abang pen netum hai the theni vet apor nang tame chethan pon longji aphan netum si apor netum aphan aphi apot lata cholo lo. Lapen ke netum kesung keduk mate lake ne nangtum anta theklong lo dak Dolamara arlo along pen chenglok netum along abang ke lake inut tovar sitame netum along ke inut dak. Pini arni sitame laso tovar along ma black topping nangkeleji abang ke mukhe alam lo sitame even sand gravel nangkethokji aphan anta ningkan ko-an pen sitame non aphrang phrang ahut thok lo sitame thokdet pen sitame non la kene MAC 5 bosor kedo ahut apor sitame netum ke tovar sitame akimi theklongle sitame labangso tovar ke lake kene nane CEM pen chenglok kene arleng the atum ko-an ane akevang hadak ashram along pen sitame isi laso tovar si dam nangkok, par nangkok, lasi laso adim along si pen sitame arleng the atum kevang apor, isi apor ahut si latum langbung langpher sitame laso adim latum bang nangchepaklam isi nangkethu laso ahut chot lasi. Bisas se pote non nangtum sitame langpon tame PWD department pen chenglok tame neli PWD department aphan pudamde chokche puke sitame asai abang latum isi abang pasik chot asonte isi abang ke mesenje pulo neli pudam abang ke. Lapen neli nangthandun thek alam abang nelitum chini chitheklong alam ansi neli nangthan thek chotlo. Nelitum non mat akesung abang ke tovar abang ke akenangsot lapen ke non la kene non la election mate nanglele ako laso isi alangtum lamchak nangchipi kangchot titi an sitame non abang ke nelitum aphan practically nangpatheklong pop an bak be pote nelitum ke vote si kepi abang ke nelitum ke theklong. MAC tin bang tin ta lasi. Dak dak bang ko tong pini arni ta laso tovar bang. La Dora Diphu so tovar bonai la laso tovar bang pini arni ta lasi nang. La pen si kadokave ta la theklong. La la sar aphan chini, Richard sar aphan ta chokche pu ta mathai ave. Kelong asong an kelonglo rat kadokave theklong ko. Longle puke puke sitame non neli choningri kangtung ke Richard sar aphan ta laso tovar bang dak graveling chot tame thok thrui ke kadokave Rongjangphong arat ta asap arni dam sampon dui. Nangkevang non kevang election along aphan tame alangliphan kadokave tame commission program. Kadokave tame la neli ningje ateng ke la-an avelo la tovar abang kadokave me lang lang bang nang klem bom tang lang bang system tangpo lapen me bang lake mantu pen ta dobomlo, school gutei ta dolo. Main lo la main road lo la PWD atovar abang. Laso dak asap ove abang ke sitame laso atovar abang. Me pamesen kosonte rat Rongjangphong arat tame aku se ning sampon dei. in-charge sir. Non pen samse pute kami laso tovar abang bonai pidet neli jokja kadokave rong ansose ching, pangri pangri. Ansose pangri.